بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела, Ӏазза ва Жалла, шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Нагахь санна аш шайн Дела веза бахахь, пайхамарига боху цо, ахь ала цаьрга, ай, вайга ала боху Дала. Пайхамарига пайхамарша деш къамел ду, Дала боху аьлла. Нагахь санна шайн Дела веза цара бахахь, хьайна тӀаьхьабаза алахь цаьрга. Хьуна иштта тӀаьхьабазахь, тӀаккха шена иштта безар бу хьуна боху. Вай декъала хилар агӀо, Ӏалашо, бахьана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадаьржий бен, пайхамарца бохург дичий бен, цуьнан суннат лелийчий бен, ялсамане даха цхьаллиг цхьа агӀо яц вайна. Ялсамане даха вай лууш хилча, ялсамане вай даха гӀерташ хилча, и Ӏалашо вай хилча, вайна ма-хаъара, цхьана дийнахь цхьаллиг цхьа хӀума далуш дац. ГӀишло еш волуш волу стага цхьа кибичка юьллуш, ши кибичка юьллуш, кхо кибичка юьллуш, цхьацца хӀуманна тӀе тӀетухуш, тӀетухуш еш ю. ХӀо дуьненан хьесапана, хӀо дуьненан низам, хьо цхьа хӀума дан волавелча, хьо цхьа хӀума лаха волавелча, цхьа кӀеззиг тӀе дӀа а волалой, дӀавоьдуш лоьхуш ву. Иштта ду бусалба динехь. Бусалба динехь хаа дезаш хӀумаш ду. Бусалба динехь лело дезаш хӀумаш ду. Бусалба динехь хьаа, ахь хӀора денна хьо тӀаьхьаваза везаш хӀумаш ду. Бусалба динехь долуш долу хӀумаш цхьана дийнахь вайга Ӏамалур дуй? Ӏамалур дац вайга. Цхьана дийнахь Ӏийша а лело дезаш билгалдина дойр дуй вай? Дойр дац вай. Вай дахарехьа, вай кхиъчхьана, вайна хьехам беш хеш мел бу, пайден хӀума дуьйцуш мел ду, вай оцу хьехамеха шега дӀалелор дерг хьа а оьцуша, цуьнах пайда а оьцуша, дӀадаха дезаш ду. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, аьлла Дала. Хьехам бе, баккъала ийман долуш болчу наха хьехамехь пайда оьцу аьлла. Хьехам беш волуш волу стаг, хӀо тӀе а ваьлла, хӀо тӀехь хилийла иза, кхечахь хилийла, хьехам бечунехь даима ас шуьга весет до хьалха сайга деш. ХӀокху тӀехь хьехам беш верг ийманца а, бухахь волчаьрга гӀоле ву аьлла хьалавоккхуш вац. ХӀора стага цхьацца дуьнен чохь цхьацца хӀумаш Ӏамадо. ШариӀат Ӏилма Ӏамийна аьлла хьалавоккхуш ву хӀокхахь верг. Цундела ледарло массаьргахь йолу дела, цкъа хьалха сайга боху ас, тӀаккха шуьга боху ас аьлла дӀаолуш ду хьехам беш волу заман чохь. Вайна массарна тӀехь ду и хӀума Ӏамадар. Тахана вай дуьйцур дерг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха суннаташ ду. Дуккха суннаташ цо вайна билгалдина. Вай Ӏуьйранна хьалагӀоттича, бисмилла аьлла, ахь ши бӀаьрг дӀа ма биллина, буьйсанна хьо дӀавуьжуш, ахь ши бӀаьрг дӀачӀагӀхьалца, адамийн тӀехӀотта там болуш долу хӀумаш дерриге пайхамар билгалдина охьадихкина ду. Ӏеламнаха цунах лаьцна жайна а дина. ХӀокху хенахь хӀара олуш хилла цо, хӀара дича и олуш хилла цо, и гича и олуш хилла цо, ткъайса тоьхча и олуш хилла цо, шена везарг дуьхьал кхетча и олуш хилла цо, ца везарг дуьхьал кхетча и олуш хилла цо бохуш, охьахууш, шу волуш, ара волуш, массо а хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хӀумаш ду. Уьш цхьана дийнахь Ӏамалур долуш дуй вайга? Цхьана дийнахь Ӏамалур долуш дац. Хаа дезаш дуй вайна уьш? Хаа дезаш ду. Дуьнен чохь вай йоккхуш йолу хан-зама хӀора де, дийнахь адамо тидам тӀе а бахийтина, бусалба динехь долуш долу хӀуманна цхьа кӀеззиг хӀума Ӏамийна цо Ӏамош хилча дийнахь, я кӀирнах цхьа хӀума, пайхамар суннатех цхьа хӀума кӀирнах ворхӀ дийнахь цхьа суннат цо Ӏамош хилча, 10 шарахь стаго дукха хӀума Ӏамор ду. 10 шарахь стаго дукха хӀума Ӏамор ду. ХӀинца вайна, масалан, хьехамаш беш, хетта хьехамаш беш а, Хьусайн имам волчийнахь, Ӏадлан имам волчийнахь, хӀара Хьусайн имам волчийнахь, шорта шераш ду-кх вайна дӀадаханаш, 10-15 шо хан дӀаяхана-кх вайна, масалан. И хьехамаш бечийнахьа вайна хеза хила долуш долу хӀумаш, хӀора кӀирнах цхьацца суннат Ӏамийна вайна Ӏамош хиллехьара, массарна а бусалба динах лаьцна шорта хӀума хуур дара. ХӀара хан а вайна юхайогӀур йолуш яц. ЦӀеллиг цӀа юхайогӀур йолуш яц. Цхьа суннат кӀирнах шена Ӏамийча, шен чохь, шен доьзална и дӀа Ӏамо хуур ду цунна. И дӀа Ӏамалур ду цуьнга. Шена пайда бо цо, шена уггар дукха безаш болу, ша хьакъ хила волуш волу шен доьзална пайда бо цо. Тахана молла кхайкхар хьакъехь, вай ламазана денахь пхоьазза молла кхойкху вай. Делан къинхетамца хӀора юьртахь маьждиг доцуш вайн юрт я яц, молла кхайкха йиш йоцуш юрташ вайн я яц, цхьа Делан къинхетамца вай лергина и молла кхойкхуш хезаш ву. И молла кхойкхучу хенахь бусалба динехь хаза нехан санна доккха суннат ду. Хаза нехан санна вайна хаа дезаш, вай тӀаьхьадаза а дезаш, пайхамар вайна охьадиллина. И вай лелийча, вайна хаза нехан санна йоккха ял хуьлуш. Дукха болчарна хаа ца хууш. Хьо летта волавелча, хьо хетта волавелча, дӀахьежа хьо волавелча. Хьуна хаийтийша, хьуна хаийтийша, хьуна хаийтий бохуш, масалан, сан бох, шуна ма хаьа, журналист хиларх терра, ас сайн цхьа дагадеана долу хӀума хоьттуш Ӏедал ду, цхьа 100 стаге хаьттина хоьттуш Ӏедал ду. Хьо кего волавелча, хьуна дукха болчаьрца жоп луш ца хилча, Дела, хӀокху хӀуманна тӀехь вай ледарло ю-кх. Уггар дукха адам лелаш йолу меттиг, масалан, базар ю-кх, базар хьалаьцна, иза базар чу мел воьдуш волу стаг, ара мел волуш волу стаг, ахь проверка йича цуьнан, оцу цуьнан хӀара хӀума хаийтийша аьлча, дукха болчарна хууш ца хуьлу. Зударшна къаьсттина хӀокху хӀума хууш ца хуьлу. ХӀокху хӀума хууш ца хуьлу. А и хаа дезаш хӀумаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, молла кхайкхар хьакъехь, вайна ма-хаъара, дийнахь кхозза и кхойкхуш хилча, билгалдина охьадиллина ду вайна. «إذا سمعتم المؤذن», молла кхойкхуш шайна хезча, «فقولوا مثل ما يقول». Оцу молла кхойкхуш волчо олуш дерг олийла аша аьлла. Цо олуш дерг цуьнан тӀаьхье: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», цо аьлча, лергана и хезна хила волуш волу стаго, ша хӀуъа деш валахь, ша тенга воьдуш валахь: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», шен хабар саца а дина. Ша деш долу къамел саца а дина. Молла кхайкхар вай ма-хаъара, 2 минотехь чекхволу кхайкхина. Цо оллург олийла аша. «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу хенахь, «لا حول ولا قوة إلا بالله» алар долуш. Цо оллург олийла аша аьлла. Цо оллург аьлча, цул тӀаьхьа пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثم صلوا علي». Цул тӀаьхьа шена салот дилалаш. Пайхамарна салот дилча: «من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشر صلوات». Дала 10 салот цуьнан дуьхьа дуьллу аьлла, цхьа салот дилча. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамара молла кхойкхуш вайна хезчул тӀаьхьа, цо оллург вай аьллачул тӀаьхьа: «سلوا الله لي الوسيلة», шена василат олуш дарж дехалаш оцу АллахӀ Деле, шайна молла кхойкхуш хезчул тӀаьхьа. «فإنها منزلة يوم القيامة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، فأرجو وأرجو أن أكون أنا». И василат бохуш дерг цхьа дарж ду иза, ялсаман чохь. Делан лайшех цхьаьна хир долуш ду и дарж. И шен хиларе дог дагӀара ша, пайхамар деш къамел ду хӀара. И Деле шена дехалаш и василат. И шена василат аша дехахь, «فمن سأل لي الوسيلة حلت له شفاعتي». Шена и василат дарж аша дехахь, шуна ша шафаӀат дийр ду шуна, боху пайхамар. Мел онда хӀума ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шафаӀат дийр ду шуна. ХӀокху дуьнен тӀехь вайна кхин боккха хаа ца хиллал хӀума ду иза, кханалерчу къематан дийнахь пайхамар вайна шафаӀат дийр ду хууш хилча. Далла а, халкъана а юкъахь цхьаллиг цхьаъ вац пайхамар. Оцу пайхамар уггар коьртачо, уггар коьртачо, Дала шен цӀарах цӀе хӀоьттина волчо, шена уггар герга доӀанна жоп дала там бош верг, Дала вехча шена лур верг пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна шафаӀат дийр ду боху, аша василат олуш долу дарж шена дехахь. Тахана и василат олуш долу дарж доьхуш доӀа ду молла кхойкхуш деш дерг. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته олуш вай деш долу доӀа. ХӀай везан Дела, хӀокху кхайкхаман эла, дӀахӀоттош долу ламазан, оцу кханалерчу къематан дийнахь, оцу Мухьаммада пайхамарна ша хастаме хир йолуш йолу и меттиг, и василат олуш долу дарж ло ахь цунна бохуш вай деш доӀа ду иза. И доӀа деш волуш волчу стагана молла маца кхойкху, пайхамар къематан дийнахь ша шафаӀат дийр ду аьлла. И доӀа дан хаийти аьлла, хьо хетта волавелча, хӀинца вай, масалан, хӀорамчу тахана цӀа вахча, шен зудчунна хаийта, шен йоӀана хаийта, шен кӀантана хаийта аьлла, кхин гена довр дац вай. Вай чохь болчарна хаий, ца хаахь, эхь ду иза. Валлахи, биллахи, таллахи ду-кх. ХӀунда аьлча вовлерган дийнахь пхоьазза кхойкхуш хезаш моллуш, оццул доккха ниӀмат и кхайкхаш аьлча вайна хуьлуш долуш, и вай чохь болчарна хаа а ца хаахь, кхин йоккха ледарло хуьлийла а дац. Вай пайденна тӀедетталуш долу хӀумаш, вай ийманца сов долуш долу хӀумаш вай гӀопал хила Ӏадуьтуш ду. Хаза нехан санна гӀопал хила вай Ӏадуьтуш ду. Кханалерчу къематдийнахь Ӏаьрбийн маттахь дагардан и Ӏамийчий и доӀа, масалан, цуьнан сурт хоттадалийта, коьрта чохь ша доьхург хӀун ду хаийтийта, Ӏаьрбийн маттана говза бац, цхьаболчара Ӏаьрбийн маттахь Ӏама а до, и доӀанаш до. ТӀаккха делахь цуьнан сурт хоттадалийта, баккхийчарна а хаийтийта. Кханалерчу къематдийнахь адама Адам-пайхамарна тӀаьхьадовр ду аьлла. Адам-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, оцу адамо доьхур ду аьлла, оцу АллахӀ Деле шайна юкъарло леладахьара ахь аьлла. Адам-пайхамара шен дан хӀума дац шуна аьлла, ИбрахӀим-пайхамарна тӀаьхьахьовсур бу аьлла и нах. ИбрахӀим-пайхамарна тӀегӀур ду аьлла адам. Цуьнга доьхур ду аьлла, шайна юкъарло леладахьара ахь, шапаӀат дехахьара ахь шайн Деле аьлла. ИбрахӀим-пайхамара и нах Муса-пайхамарна тӀаьхьахьовсур бу аьлла. Муса-пайхамарна тӀебахча, Муса-пайхамарца Ӏийса-пайхамарна тӀаьхьахьовсур бу аьлла. Ӏийса-пайхамарна тӀебахча, Ӏийса-пайхамар шен дан хӀума дац шуна аьлла, Мухьаммад-пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахьовсур бу аьлла. И адам даха а дахана, Мухьаммад-пайхамаре и дехар цара дича, «ХӀа ана, хӀа ана», эр ду аьлла Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша ву, ша ву цуьнан да аьлла. Ай, Дала шена ваӀда йина дера, и макъама махьмуда аллази, и василат олуш долу даржа луш йолу меттиг шен билгалйина дера, лур ю аьлла дера, вайга, шен уммате ша дехар дина дера, шена доӀа дахьара аша аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза метте дӀагӀур ву аьлла. Оцу меттиге а вахана, Дала шен билгалйина хилла йолчу меттиге а вахана, Дала дагатасур ду цунна аьлла хастаме дешнаш, ша цкъа а ца хьахийнчу кепара, дуьнен чохь ша ца хьехийнчу кепара дешнаш дагатасур ду шена. Оцу меттехь АллахӀ Дела хьагӀур ву ша, сужуде гӀур ву ша. Сужуде а вахана ша Дела хьахийча, АллахӀ Дала эр ду шега: «Мухьаммад, хьалатаӀа. Ша ладугӀуш ву хьуна. ДегӀа, ша лур ду хьоьга», аьлла. Оццахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ, уммати, уммати», аьлла, уммат доьхур ду аьлла. Дала арадаккха оцу жоьжахати чуьра иштта ийман даг чохь хилларг аьлла, арадоккхуьйтуш. ШозлагӀа оцу метте воьдуш Деле хьасталуш, Дала хьалатаӀа, ша ладугӀуш ву хьуна, дегӀа, ша лур ду хьуна олуш. ЮхагӀо пайхамар уммат доьхуш. Дала бакъо ло, юхагӀо декъаза бевлла болу нах, бусалба нах, жоьжахатех хьалха бохуш, пайхамар кхузза гӀур ву ша аьлла, кхузза дегӀа доьхур ду ша, кхузза Дала доӀан жоп лур ду шена аьлла. И меттиг ю вай молла кхойкхуча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоьхуш ерг. И василат даржа доьхуш дерг и меттиг ю. Цундела ша доӀа деш заман чохь шен коьртахь ша хӀун йоьхуш ву, ша хӀун ду хаийтийта, Ӏаьрбийн маттахь къаьсттина кегийчарна деша хаа деза иза, цуьнан маьӀна хӀун ду, цуьнан сурт хӀоттадар коьрта чохь дӀахӀоттадала деза. Мел доккха беркат ду иза, мел хала хӀума дац иза. Мел хала хӀума дац иза, молла кхайкхинчу хенахь и доӀа дича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шапаӀат дийр ду аьлла шена тӀелаьцна хилча, и вай лелош ца хилча, тӀаккха йоккха ледарло хуьлу. Оцу АллахӀ Дала оцу пайхамарна тӀаьхьадазар лойла вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгал хилла долу суннаташ Ӏамадан Дала тавфикъ лойла вайна. Уьш Ӏамийначул тӀаьхьа, иза девзинчул тӀаьхьа, уьш леладан Дала тавфикъ лойла вайна. Уьш леладар бахьана долуш, кханалерчу къематдийнахь Дала оцу пайхамаре шапаӀат дойтуьйтийла вайна. والحمد لله رب العالمين. آمين.